Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden Bigger Bass. Abi şöyle hemen 138.900 TL'lik sağlam büyük bir bomba gibi kasayla geldik. Şöyle hızlı bir şekilde 10.000 12.000'den şöyle turbo spin alacağız. Turbodan hemen 50 ile 30 ile bonusa girmeye çalışacağız. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler diliyorum. Yine her zamanki gibi satın almadan ufak ufak gideceğiz. Öyle teke ikiye verdiğin zaman üçüncüyü de unutma kardeş. Güzel, 720 TL ödedi buradan. 480 da buradan. Bazen ufak ufak ödemeler sağlıyor, böyle 1 lira 2 lira. Bir tık daha aşağıda olsaydı o kesinlikle ve kesinlikle girmiştik oyuna şu anda. Gelsin abi, 50 tur gelsin. Neyse 30 gelsin. Dokundum diye geldiyse sana helal olsun. Hadi başlayalım abi, hadi. Hadi. 12.000'den girdik. Şansımızı denemeye yine her zamanki gibi. Ben bir kendim şöyle oynayacağım abi. Neyse, bir de bir. Bizim için. Tamam, 1800 2500 lira falan var. 3000'e yaklaşık işte, 3000'e. 2500, tamam, sıkıntı yok. Umarım 4000'e bir tane geleceksen gel lan artık. Artı 10 çarpan 2'ye gitmez misin? Elimi çektim. 6000 TL'yi vermezse oradan gireceğiz abi. Kesin ve kesin gireceğiz. O 6000 TL bizi var ya mahvetti. Hadi Johnny. Hadi oğlum. Hadi. Güzel gösteriyorsun. 1200 TL ödedi. Güzel oldu oradan. Bizden aldığını geri verdi diyebiliriz. Hadi be. Çok güzel. Yine aynı şekilde. Abi bu oyunu oynuyorsanız eğer satın almanıza çok da gerek yok. Gerçekten oyun sağlam giriyor. Hangi siteden oynarsanız, bugün günlerden zaten tek site oynadı, Metrobet. Hangi siteden oynarsanız oynayın. Nereden oynuyorsanız oynayın. Abi sakin ya. Çok güzel bir oyun aslında. Bigger Bass, Big Bass Bonanza gibi oyunlar, böyle balıkçının olduğu her yerde şunu söyleyebilirim ki 2'de 2 oldu bu arada. Güzel gidiyor yani. İlk oyundan saymazsak ikinci oyun güzel, gerçekten güzel, fena değil. Ne olursa olsun abi, bak 2500'de mesela diğer oyunda bırakmıştı, şimdi 3000 4000 diyebiliriz aslında. Oyuna kendi kendine giriyor. Güzel, balinayı da görüyoruz. Mavi balina geldi. Şöyle vur bakalım. Tamam, güzelsin. Alalım ve gidelim abi. Hiç beklemeden, uzatmadan, fazla da yorum yapmadan 8000'e tekabül etti. Güzel, ikinciyi de dolduruyoruz. Şuradan 8500 TL'yi vurduk. İkinciyi de doldurmaya yol kat ediyoruz. 2 tane doldurduk ki. Yani artı 10 3x'e gidiyoruz ki. Çünkü 10 spinde 2 tane verir diye düşünüyorum. 3000'de yazık oldu bu arada. Bir verse. Altı spinde bir tane garanti veriyorum, çıkacak. Ondan yana sıkıntı yok ama önemli olan bir de onun devamı gelmesi. Hadi. Oo. Boşuna garanti vermişiz. Boşuna kesincilik gözüyle konuşmuşuz ama olsun. Problem değil. Durdur abi. Durdur abi.
20'den gidek. Alırsak ben kestiremiyorum ne olacağını. Hadi bakalım. Şansımızı denemeye devam. İki gitti. Hadi lan 15 spin yedi lan. Çevir anasını satayım. Etinden korkanı senin gibi olsun. Oho. Oğlum alsaydık şimdi girmiştik lan. Sıkıntıya düşürdü bak bizi ya. Eksilere düşürdü ha bizi. Abi dur. Vereceğin yok sen dur. Senin ben geçmişine ya. Şöyle söyleyeyim, büyük bir hata yaptık aslında. Hadi başlangıç olarak 5600, hadi bakalım. Bu sefer acımayacağım, gerçekten acımayacağım paraya. Bu sefer gitti zaten, oyun da koptu yani. Gerçekten sana helal olsun. Ne diyeyim ki? Acımayacağım abi. Dedim ya, acımayacağım bu sefer. Korkmuyorum, acımayacağım da. Normalde asla satın almam bu oyunda ama öyle koymamız lazım ki ona artı 10 çarpan 2'ye gitmemiz lazım buradan artık, yeter. 6 spinde bir tane gelmesi lazım artık. Geldi, tamam, sıkıntı yok. Oradan bizim buradan 100.000'in üstüne vurmamız lazım. Yani kesin ve kesin buradan. Gerçekten 100.000'in üstüne vurmamız lazım. 40.000'den girdik anasını satayım oyuna. 20k geldi. Bak 20k geldi, big win. 20k'yı düzelttik. Tamam. Tamam 20, 30, 33 yaptık resmen. Tamam, o da olur. O da güzel oldu. Şimdi betimiz çıktı diyebiliriz. Şimdi kâra gideceğiz artık. Daha doğrusu zararımızı çıkartıp sonra kâra gideceğiz. Bir tane daha verebilirdin ya buradan. Gerçekten verebilirdin ya. Çizgili balıkları yakaladık. Oo iyi.
Şimdi bir tane garanti bir tane gelmesi lazım. Sadece 2K şu an kârdayız. Tamam. Tamam. Önemli değil şu anda bakiyemiz. Şu an kasamız önemli çok da değil. Şu an artı 10 çarpan 3'e gitmiş durumdayız. ...20.000 var lan, 20.000 var, anana bacını diyeceksin, 20.000 var. Şuna bak lan. 1000 TL'lere para atıyor lan. Böyle bazen şeylerle geldiği zaman güzel oluyor bak mesela. Hadi oğlum lan. Bir tane daha. Hadi devam edelim. 2 tanemiz kalmış. Artı 10 çarpı 10. Of. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 30.000. Kötü bir sayı. Rakamına bakarsınız siz. Max win yapabilecek miyiz? O var şimdi. Vurmamız lazım abi. Gerçekten vurmamız lazım. Yani biz buradan vuracağız da abi böyle 300'lerle 500'lerle vuramayız be. 100.000'i göreceğiz görmesine de. Fullledik bu arada. Fullledik artık, ne verir? ...13.800 TL. Gelsin 100.000 liramız abi. Hadi bakalım. Daha devamı var. Hadi oğlum. 170.000'deyiz. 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 Bekliyorum abi seni. Güzel güzel bekliyorum seni. 15.000, 17.000, 120.000, 120.000 çarpan 10. Artık ne verirse buradan var ya, vurgun yapmamız lazım. Of! Adamsın. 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 142.000. 142.000 TL. 142.000 TL. 263.000. 300.000 lira vurduk. 300.000 lira. Yok mu? 300.000 yok mu? Lan. Yapma oğlum lan. Oğlum yapma lan. Verse 100.000 lira. Oradan atsa 100.000 lira. Oo! Of of of, 134.000 lira. 134.000 lira. 413.000 lira. Hadi lan. 500k lan. 500k lan. 500k. Hadi 500k. Max win yapacağız abi herhalde gibi görünüyor. Adamsın lan. 500k yaptık mı lan? İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. Vurgunlara gelsin abi. 536.230, 256 konuşamadım, yeter artık. 603.000 lira. Vurguna bak be. Vurguna bak, vurguna. Dostlar, kanala abone olup yorum yapıp like atıp bildirimler açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 14 dakikada filmleri aratmayacak. Gerçekten iyi bir vurgun. Sağlam bir vurgun. Tam 160.000'den falan girdik büyük ihtimalle oradan. Ya çok iyi oyun ya. Sağlam bir oyun gerçekten. Bugün günlerden Etorobet'ti. Sağlam bir oyundu gerçekten. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.